Alo, baby, mo ku sta, mina? Sta tudu dretu? Aha, N staba na sonu. Oia, nau, e, e, sta detadu? E, kodje, ai, kodje, sta detadu. Oia, nton bu faxi anti bu iri txiga na kasa, ke pa N fla-bu ma dja, ma N ta bai Western Union gosi li pa manda-bu dinheru. Da-m so un sigundu, spera sin. Sim, baby. N ta mandau dinheru i odja bu ta paga 2 mes di renda i oi i xa-m pergunta un kuza, dja bu kunpra kel kama ki ta sindi lus watxi-watxi ku fla ma bu kria? Dja N kunpra kama ki ta sindi lus. Gosi odja, so bu da kliki, klaki, kliki, klaki, lus ta sindi. Bu sta kontenti ku el? Sim, si ki é Odja, anti mudjer ben, xa-m fla-u, N ka ta ba Western Union pô dinheru, dipôs N ta manda-u kódigu. Sim. Ok, ka ten prubléma. Bu ta manda-m kódigu, asin ki labanta dinheru N ta dexa-u sabe, djobe. Nton dexa dipôs nu ta fala kuma gósi N sta meiu okupada, djobe. Ma baby, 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 xa-m pidi-u un kusa, sima mi duru na bo, xa-m pidi-u un kusa. Bu ta faze? Ha? Odja ku el. Xa-m odja bu kusa. Pa, pa, pa mos. No, baby, dexa óras ki N labanta, gósi ki N korda. Ok, ok, spera si. Ah, nhos imigranti, tanbe nu ta farta nhos pitada. Sin, baby, kuze ku kre odja mas? Xa-m odja mama tanbe, xa-m odja. Mama, odja mama, oi. Xabi, ai, ai. Óras ku poi dinheru na Western Union, ta manda-m kódigu, djobe. Ok, odja, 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 ami é dodu na bo. Ka ten ninhun mudjer ki ta poi bu frenti, djobe. Ku Deus, ma ami é dodu na bo. N gosta di oxa na xora, dipôs N ta manda-u númeru, djobe, asi? Beju, fika dretu, bon diskansu. Beju. Odja, kudadu ku ku kes fladu ma sta munti rapaz sima pilogu la, kudadu ku es djobe. Beju, txau. Inda ben ki munti djoka sa ta trabadja na Europa pa nos, olha ki ta sustentanu tanbe. Si no, nu ta toma nhos konta di keda. Nhos ten ki djobe pa nos. Na minha mai, ma ku dor ku tudu antis txiga inda. Minis, xa fla nhos un kuza, nhos obi li, ami ningen ka sta paga ma gosi biri no, pur isu un kuza ki N ta pidi nhos, nhos obi li, nhos komenta, nhos partilha ku nhos amigu, bo ki sa ta odja na YouTube, subskrebe pa fika ativadu i ativa sininhu pa bu pode fika mas ativadu inda i konektadu, pur isu minis stamu juntu. A minha mãe, ma ku ku trankas txiga li. Milagri dja txiga praia MC tranka fulha dja diskubri remedi kornu MC tranka fulha dja diskubri remedi kornu.